SIGARETTA Che sigarette so? Esportazioni col filtro Eh no, il filtro non lo digerisco, grazie Bella giornata, vero? So, dici di... Senta, non lo dica nessuno Io non sono matto Sono il presidente della petrol gas Ah, ho capito Piacere, sgaraguli Giuseppe No, tu non te ne vai Tu non te ne vai Lascia sta, lascia sta, a far bravo, su Sai che ti dico? Che sei l'unico matto qua che non mi piace, hai capito? Perciò... No, tu non te ne vai Perché non me ne devo annà, scusa? Perché ce lo so io, chi sei te Tu ti sei fregato il petrolio dello Shah, sì, dello Shah Ma che te sta inventando, ma che te sta inventando Non mi sto inventando niente, te lo sei fregato E lo hai nascosto, o a Vedralla, o a Arcinazzo Se a Vedralla va a fancula ripiarla E se a Arcinazzo te ce vicchi questo cazzo, vabbè E se a Vedralla va a fanculare